whistleblowing system. Apa itu whistleblowing system? Whistleblowing system adalah sistem yang mengatur cara-cara pengaduan untuk internal organisasi, sehingga bagi siapapun tidak takut untuk melapor. Kami sudah siapkan bersama dengan tim Yaninfo, siapkan suatu sistem di website kami, yaitu WBS. Nanti teman-teman ataupun mau PNS maupun PHL, silahkan mengadu apapun aduan Bapak Ibu teman-teman yang kira-kira bisa menunjukkan potensi adanya korupsi maupun pelanggaran penyimpangan wewenang. Nah, nanti itu sudah kita siapkan di website kita. Mudah-mudahan Bapak Ibu teman-teman sekalian sudah tahu ya website kita ya, ragunanzu.jakarta.go.id. Nah, di situ ada. Itu Mas Tommy sudah siapkan sistemnya itu. Nah, nanti Bapak Ibu teman-teman bisa mengupload bukti-bukti apa yang dilakukan, pelanggaran yang dilakukan oleh teman-teman kita sendiri. Bisa teman-teman, bisa atasan langsung ya, nggak apa-apa. Itu namanya WBS, whistleblowing system. Nah, nanti identitas Bapak Ibu teman-teman dirahasiakan. Itu tidak akan dibuka kemana-mana. Nah, untuk lebih jelasnya, nanti bisa cek di sistem kami, yang rencana hari ini akan kita buat ya, Mas Tommy ya. Kita butuh persetujuan Ibu Kepala dulu, apakah desainnya sudah oke atau belum, nanti baru kita upload. Nah, contohnya seperti apa? Misalkan contoh gini, ada teman-teman di loket di sini misalkan, PHL, tapi dia tahu nih, PNS ini dia bermain nih. Sepertinya ada orang mau masuk, tapi nggak beli jack card, dia maunya pakai uang tunai. Nah, si PHL ini takut untuk mengadukan, silakan gunakan WBS itu, dan dukung dengan bukti-bukti. Kami akan tidak ragu-ragu untuk menindak. Bahkan kalau perlu, kami akan linkkan WBS ini dengan WBS-nya inspektorat. Sehingga inspektorat pun bisa memantau sistem-sistem di WBS kami.